Into bwairire ase bwakire kubatikana ase ogotoka ase chingongo chiaito chinse engima. Kero nabekire kerebi iga rero moroche mbegete kerebi ndaite ndakwana na abaibori. Abaibori kero nabekire kerebi ntabegeti chi-earring, lipstick ntabegeti kende yonsi nteyageti kende yonsi noyo na ebioge nabire iga. Ndaite nkwane na abaibori. Nande video ye konyebeka nde ase YouTube nari murashe na abaibori barimo konya gusaba chi video chinchibeka YouTube nije nchake guchibeka YouTube as of today. Ko bande link ngukora bono ndaite nkwanire egento kiaberege kegendererete na abaibori bagendererete ko kotarera abana babo nchakiriga iga America ase imenyete abaibori abange bakoretwa gaiga na abana babo bamenya kurororo bacha baba manyia abasani babo abaibori mbali twachire konyora gose nanyorire ntete kubatebi bagocha bachaka gusabirira chibese asa abasani ba abana babo iga America okonyoro kwa introduce ryo muibori otu friend gete chikabira abande nabagusi mamoyo tatoyo matukoma keigo kwanyora abaibori aba baitire nsemo bachakire gusaba chibese abaibori bagusaba abasani chibese bagusaba abantu batamanyiti chibese abaibori bataisanegeti ki abana babo bakoba bono nsa ko babo nencho mubwekana abaibori bande basago chagaiga bamenya guchaka gusaba abasani ababane chibese gaige kenyuro gweta umaita abasani abane no bakoibori na yani umusubati oyo peni eretari kwa abaibori bayekindi nkibagutosabirira chibese iro kamuna nche nganjite gutara tego chinye tumatega gosinari abangina baramanye ngamangana asarikire nabagaka bamuri nk'umusubati uyo kunya gutara gweta wetu kunya gweta eta tari kwa abaibori bayekindi abaibori mbali batari gwisanika no bachibese uko batumira chibese kiri mutinyi mbali gwisanika baguchikororwa uko batumira umuntu gukikenya ali ngagendo nkwanira mama basaba chibese kuko batumira gokwenda n'umusani ko barora riri umusani atarochi bamutenga karanga chiringi 10 wona ngachigukwana n'umusani one nare nkora kwana nero mogeroli an older lady, she's in I think 60 yakaligo a 60s bono igali 60s ngam igoro ngaenda gukwana nere nkamutenga umetege ntunkire na notice riga na nchenganjite gukwana na chakiri konyora nk'abaibori babantu bande bagochaga iga America bachikonye gusaba chibese akamenya wantenga my friend narayoka ayigo chibono utakaliye kanise yetogochya nande mo basakondwani aba SDA aba SDA rende sibagocha abandi bayiruchi kanisa no abangina bali bamanyana na Catholic yo maitera anyole mbakarora lakini musani yo yone gale wantenga asto gochi kanisa abantu nkoleta bara abaibori koru Kenya bache babalete kanisa onere karo munyekero gali kanisa nero ko introduce wa okaribisha abageni aba obayira mwayo barugera obamanyalende naba abaibori bo mushiriko mwabo umongino because bona rumongino kale akoyorokera abaibori ababuya kabisa bayigubuya bacha bachenchani chinamba kibalega banya gokwana akamenya konge shop yo mwelinga abangina abatalinga nabaga katalinga chibese bakomosabalidi iga cyuka chisaine bakogenda Kenya bagenda nande bachikumwakire simi bamulikira chi text nga nimbwato muchango nga nimbwate chikolera chigocha nga nimbwate gento gete bono bayirire namba muna bakulikira abana babo chi message bayirire chinamba cy'abasani babana babo bachakire gusaba chibese ku Kenya bono obuno bungwana ntebi nga kyo umuibori yo wago chago siridi eta somenyete agenda achigusaba chibese utamanyiti nango sabali chibese ayoka gete nga mamu minumbi yamugendererate ani uchiro irire chinamba cyanyarebe ngo sabali chibese ayetoramanya kwamanyire koigure aya imenya batebe gento kendekera na tete kolengeri genteke nkaruga iga nkaenda Kenya ngachigukwani bona nakolera abantu ba America igo moigure na ndente ko batebi ngo banda advice yo mweli obuna mogokora nkaruga iga nkagenda Kenya ngachigukwani musani gete ole well to do tali motaka in fact yabwatebese ya lunch yakangulira musani umiya sana gukwenyara tali motaka nkaronda rende ngina nkamorora nkarora ngina akabese gakego rende mugorira ka lunch nkamugorira ekerongo chakwira na the next time
nkonyorana n'omong'ina oyo omong'ina oyo amenye kurora riri musubati oyo atarochi ansabe credit. Imagine umwana oyo agatebe esingi ya kabisa. I'm sure moire credit, I'm sure moire keregento. I didn't take it seriously. Tije tikolengeli yente kibuya mono, lakini later ngachaka okerengeli ngaki umusubati umong'ina oyo agonsaba chibese umwana oyo tarochi onsabire chibese ngange credit. Wone gento kiabulite ne namba yana abugate uchaka kundikira mo credit. Na anda kamenya wantenga tarora nyalebe tarora agankanya koigule abangina abana bagaka kubwamo nabangina abagaka abangini imichango yichikanisa bagusaba bagotenga nimbwate gento gete onyo mamu mino kwa electric mamu mino gaiga gusa mamu mino Nairobi ali ntete motebi abayibuli bayino batiye gusaba abantu chibese bese nchiyo bantu mbabwati bese nande munabona nchensa kuira mu bwekano nkanganchite gutara koenda chi vacation abantu bandi barochinga chi vacation chiri koenda antike ngbaye chibese ichi njenta nyumaru njenta gora yanga kiro umuntu nabwate gento kerekene na swale onyaye turi gukora gento geto yonde ngokora ari gento geto igoto basa korore gento umuntu ndagokora ona chekine ngomuntu yugari tachiri tigamusabe chibese no tigonsa chibese singe nchundo musani bw'umwana ngabona oroche ngamete buye because ondo chengo tara chi vacation n'ibintu biringo kora buno abantu bakunywa amarwa abandi baenda bachiko kugora chianga abandi ebintu mbira abantu bagokora biko bagoki igo bano to basa ko chaka ko kolengeri ngabona singe nchinko enda chi vacation ngo etana nensengima ngigo nimbwate chibese ndeta chiringo kwa chibese no kiro muntu nabwate gentate to gukora ni chibese chiaye lakini go chaga iga America gose ko enda Kenya alia omoye bayibuli bako etamayaga bachigusaba abana basani chibese. It is very wrong. Calling her all the time to give her escort. Yes, Mary, I'm telling you gentekendeke besana nki abangina baba gusabira chibese abangina abachiriga iga batoiro busoku abandi abagaka batoiro busoku ayuko gamba abangina baruete Kenya bagachakomenya ama ayinturanya gamba bagatiga bagaka babo Kenya ine story ende yiri tukolinde lakini abantu abayibuli aba bagusaba chibese bagusaba abasani chibese basaba abana babo aya tigano ye nabasani boka abayibuli mbaroro batari guisanika no mwa chibese kero mutinyi erega konye gusaba ryuka abandi bayire chibese kiri abana bali babo bandi batari kwenyara abandi bayire chibese kiri batayite kurwera abachukuru chifisi ngaki umwana wondera arakora emirimo ayikwa chibese uchiko umwana undi umwana yondere chibese cya yakonyora namaruwa kunywera abangina abana bagaka basabire chibese basali ry'ubusani nandi bana singe nchibona urukinkanye mere n'umusani yone mamu mwabo melio ochirega igango sabirira ari chibese umanya wantenga gakito basa ko temeri tamanya lakini yagande to kuwakira chisimigo kurukenya nandi chi WhatsApp chibabwate batumire message ye WhatsApp message ntete monye tome WhatsApp mo batebi mna batigonye gusabirira chibese twarosire nyugo ucha gukwanya abana bawo iseneka nebintu bwate tigonye korangiria abantu bakoye chi right tigonye korangiria abantu nganga gento gete moko ba so demanding asaba sani babana bayino nande mwacha gukwanya abana bayino mugo sabeke mutaityo ndamanye ngato basa ko motebi tabasa komanya yani igo n'ubungwana bayibuli bago toletero busoku ensengima to wesika nande onye ko bwato muchango bwekanisa to gotebi umwana omna aye enyarebe Mary nimbwato muchango bwekanisa Damaris nimbwato muchango bwekanisa mboreri abasani abao orore ngonde narora konyo muchango bwekanisa tokoleki to konye kanisa yaito message nere ntaite make sure Mary message yegende ase WhatsApp abankina nabagaka abayibuli bagusaba chibese bakonye gusaba chibese tebi umwana agokonyo muchango bwekanisa lakini ananda abayibuli bande batagete oru muchango bwekanisa oru bwechi uniform oru gosemo jengo ki bataite banywere chikanisa cyabo chimbe ngamba bwata abana ngumbu obwata abana ngumbu abana bawo bacandegete abana bawo nemeremo bamenyete ayabona otete ko nchimbe as chikanisa cyao kubekera abana bawo pressure bagotumire chibese abana batabwati obuno bongwana osabe chibese osabeke nganyarebe nagagorete gento gete nandi buna wave yacha watu malyoka nempesa watu malyoka abantu bali muri Nairobi Mombasa muri kerase bundisa abayibuli bayino batige gusabirira chibese kani abayibuli bunga chibese tali chikorogotwe abasani amosabirira chibese
abasani abankuba misuse mule kero mugocha gosira na bagocha gotokonya tubaeni ona mwabasabire mwasabirire kibesa abandi banyatenga na bakumbuye bwanga bangina batonyalire bakaka batonyalire tiga bakubuya toko bumugako umiya toko bumongina umiye bwesigeta abana boka bacha baranga ki umusani umama nale umusani my friend na nyina mama na my friend umusani na umusani one nyina nalega igo musanyo ne tato mwabo nalega igatiga mwire mugurire chianga kwarore emechango tiga badil na bana babo ko chaka kubeka abana abantu babandi friends ese emechango ekinegente kebe tebi abana bawo ngaki yaya nimbwato muchango nsabere chibese chinindu iga onoyo ndwere tiga abana babasani bawo yo abana bawo abasani babo bakokolera ibintu batete ko gokorera so wancha taliyo cyake ko basaberera gokoroyo gwasaba nanda bangina bandi babwate chinda mwam babwateke bachimire emirema abandi bakolenda abana balenda abana alias bamenyete no kugora no ene sukali ine topic inde yeri tukulinda nkoni bara nkokora baleke nandi bakoronduri atarochi nandi basaba inkibono nkiyekogera mu gusabirira kibese yo yani muri gwisanika ingunu kibese kirenga mutegete musabirira abantu twarosire sana musabirire mutabwati masikani mutabwati kimbebe onye gwachaka iga America gokwani umwana wo ikaransa mwao tiga gusabirira kende yons to basa gusaba kende yons korwa somogeni to basa gusaba kende yons korwa sabasani no ena abana bawo tiga gonye gusabirira abana bawo kibese bawo chikuboka mambye banyora WhatsApp ngantumire besegete bawo chikuboka kira itu ayabona muibuli gotulwo isanika ekero gocha korwara ekero gocha koganyo konyu ngakyo gocha kokonyu gonye gusaba kibese kwanya gusiya keriska abayibuli bande mukagete ngabayibuli bande mbakerochi abayibuli bande gesemba kerochi bakonye kuchimbe iska ngabana ngumbungire tegesa abana bane bakoletega yani bakonye kunchimbe iska bakonye kunchimbe iska babade ni abana babe binte binge abana baba bamenye gucha banyora stress basunyugo bakani tenenera abayibuli ababakani nga no batebi nga ntuligo kwabese kae budget bekera abayibuli bae budget ya kero mutini kae mwibuli onye $100 do not feel guilty to basa ko yugubobe but renda abana bawo rende family yawo make sure nga mwaonete ni no tarama mu minu kibese otarata ato minu kibese make sure na abana bawo mbyo balendete tali nkokoli na abayibuli wika bakoleki bakonyo abayibuli wika balendwe lakini abayibuli gocha goto exploit ko goto sababa sani go saba chichirani go saba keromonto go kirete oyo bagosabirira kiregento no abangine mwigule tigagonya gosabirira kibese iska abagaka mwigule tigagosabirira kibese iska onye gotaite gosabirira kibese asaba sani babana bawo tebya abana bawo nga notaite gosaba kibese bamanye nga kibese ngo sabukiri nayo muntu gawo gosaba kibese tebya babaye mumanye batebi basoere tigakonya kubebera linga tote byondi batenga yaya wikante ebipeni amanye nga nakoire kibese because umanye tonye unanche mbwata basani abange mama saba basani abana emya orochitalia ka millionaire kibese kinga yakoire omongino uyu no batebi nga yaya wikante ebipeni wikama musani one ngango kwandi kibese abangina nabekire kerebe igo nabeke kerebe nkwane ne inumba tebi abagaka nga tuyuwane tigakonya gosabirira kibese kurwa sabana bayino tigakonya gosabirira kibese kurwa saba abasani babana bayino kwarore abandi bagocha batarayikaransa nabayikaransa bachakire ngagento gete yani bawo sabe binte binge batayitukomanye ngo mwana wenkwenyarare nambe chororekana nga nayokorekana nga nobwati kibese nga nayo bono leta chiri egento kyaba gusimo mwana oyo maga kabiyo kiri ngabana bonse babiyo kire kyaelire nakieko gera abana bali bechita chiri konyora abana bange basirete because isena ngina abange busy konya kurukibese mbachi kolenda abana babo mbachi kolende chinyomba cyabo umuntu wetana numusacho ayo umuntu wetana numukaye kubwate kanata itekogoki abayibuli baye kwanyora abana babo basirire kwanyora nyumba yawo yatagukire ayo tumi kibese gukiya abayibuli mbali guisanika no abayibuli bandi mbago isanika tokanga abayibuli abasenga njo bara abayibuli ngamba keroche abayibuli bandi they need guidance abayibuli bandi they need to be directed yasaba konye video ntete munyeshe WhatsApp abayibuli tigagonya gusabirira kibese iska abayibuli tigagonya gusabirira abana kibese abayibuli tigagonya gusabirira abasani kibese ku Rukenya abayibuli nyuko gwate michango tebya abana bawo nga nimbwa to muchango nkorere kime imbole linyalebe na nyalebe
na handi kunya kugambia abantu nganyabe ngayaya taranga kindi ngabana abandi bakwenda bachikugamba abana babo ngabuna murochi gatanya konga kindi buno murochi gatanya gonkorera kindi buno murochi gankataraagacha no minto igente kigichinchi bono inabe kekerebia sawa ibuli nyasaba sese ni video yeba ikere koranche